Kia ora e te iwi e haere ake nei i te karere, 10 rā ētahi o ngā uri o Ngāti Kahungunu e haere ana i te takiwā whānui o Te Matau a Māui mā runga hōiho. Ā, ko te ngako o tā rātou hīkoi mā runga hōiho, ko He Maunga Ka Taea. Ko te reanga kaipūtaiao raraunga Māori hou, koirā te matua o te hōtaka hou e whakamātautauhia ana ki roto o Rotorua i tēnei wiki, ā, e whakarite ana te hau kāinga o Te Waimana ki te pōhiri i te tini me te mano ki te hui ahurei a Ngāi Tūhoe. Nō reira, kei ngā ipu karea o te motu, whītiki o te kī, whītiki o te mātauranga, tēnā koutou katoa. 10 rā ētahi o ngā uri o Ngāti Kahungunu e haere ana i te takiwā whānui o Te Matau a Māui mā runga hōiho, ā, nō te rā nei i pōhiritia ai rātou ki te mutunga o tā rātou hīkoi. Ko te ngako o tā rātou hīkoi mā runga hōiho ko He Maunga Ka Taea, ā, i tīmata i Te Māhia ka mutu ki te pūtake o te maunga o Kahurānaki. Nā, ko te pūtake o tēnei kaupapa, ko te hokotanga atu o Kahurānaki Station mō te wā tuatahi i te 100 tau. Me te aha? Me te hiahia o te iwi kia kohi pūtea rātou kia hokona e rātou taua whenua tūpuna kia tahuri ake tātou. Te hokinga mai ki te ūkaipō i kawea mai he kōrero mō te whakahoki whenua tipu. Ko te tino ngako o tō mātou kake hōiho mai tētahi taha o Kahungunu ki konei, kia rongo mātou i te hirahiratanga o tēnei mea te pepeha. He aha rā te hirahiratanga o te pepeha mehemea kāore ngā uri i te pā i aua tūtohu whenua? He maunga ka taea i ārahina e Kelly Aroha Huata. Nāna i whakarite he whārangi kohi pūtea, i tēnei wā he 60,000 tāra i kohia. Ā-takitahi nei e rawakore ana ā-pūtea, engari ā-takitini he maunga ka taea, he hohonu te pūkoro, he maunga ka taea te hoko mai, te whakahoki mai. I've got a, a grandson that's on the hikoi from day one, Cody, he's only 10 years old. Wonderful educational experience for him. Ngā te mea i hiahia au ki te whiki i tōku maunga mō te wā tuatahi. Nā te whānau Greenwood te pāmu o Kahurānaki mō te 100 tau, heoi e hiahia ana rātou ki te hoko atu. Awesome to have them here so to celebrate this occasion and we know there's a sale going on but I think a big part about it is the coming together of two people. Well we've welcomed many hikois before and this is the third big one I've seen and I think it's rather lovely. I toko ake ngā kare ā-roto o te kaumātua nei a Jerry Hāpuku, koia te uri whakaheke o Te Hāpuku, te rangatira o Ngāti Whātui-āpiti. Tangi te ngākau, kei te koa, ā, kāre he koa, he, he mamae. He mamae ki tēnei tō tātou pāpā e, i ngā wā o mua, mō nā tīpuna kei tū mai mō tēnei wā. Hei whakakapi i te hīkoi ka piki ngā uri ki te tihi o te maunga. Kia eke taumata te kāhui wairua ki te hiki i te tapu, ki te whakawairingatia i ngā huarahi kei mua i a tātou. He kaupapa mīharo tēnei mō ētahi ki te pā atu i te maunga tapu nei. Aroha Treacher. Te Karere. Ko te reanga kaipūtaiao raraunga Māori hou. Koirā te matua o te hōtaka hou e whakamātautauhia ana ki roto o Rotorua i tēnei wiki. E mahi tahi ana a Te Kāhui Raraunga me Te Whare Tapere o Te Arawa ki te whakatipu i tēnei hōtaka, he hōtaka e tuitui ana i ngā kōrero tuku iho o te whare tapere Māori ki te mātauranga pūtaiao raraunga o te Pākehā. Kei a Raniera Harrison ngā taipitopito o te wā. Te kāhui raraunga e takatū ake nei, e takina ana te mauri o te whare tapere. Te tino kaupapa o te whare tapere ko te tūmanako. Inā rā ko nā kōrero nā koroua i konei, ko tā te whare tapere he tūmanako. Ahakoa te āhuatanga o te wā, ahakoa nā homai, ka whakahanumihia ki te whare tapere hei tūmanako mō nā uri, koirā tana tino kaupapa. Nō te wiki nei i whakahaerehia e Te Kāhui Raraunga me Te Whare Tapere o Te Arawa tāna hōpuni whakapakari kai pūtaiao raraunga. He tūhono anō rā i ngā pūtaiao me ngā mātauranga taketake o tua whakarere. E mōhio ai rātou he wāriu i roto i te Māoritanga, he wāriu katoa i roto i te ao i whakairohia ā tātou tupuna. Ana kei roto te mātauranga o ērā momo i wā tātou waiata. Ā, hei tā te kāhui raraunga, Mā hea mai te tikiake i ngā taumata o te wānanga? We're looking to weave te ao Māori with data concepts of digital exploration. So utilising data concepts like collection, analysis, synthesis, and then weaving that together with traditional Māori data repositories like whakapapa, like pūrākau. He kaupapa e kōkirihia ana e Te Whare Tapere o Te Arawa me Te Kāhui Raraunga. Kia ākina rā te pitomata o ngā tamariki o Te Arawa tonu. Kia mau tonu anō rā te iho o ngā mahi a haere ake nei. Ko te tūmanako nui, kia kaha ake tēnei momo, akene ka eke te wā, ka tū, ka tūria e Kāhui Raraunga wētahi kaupapa nui, whakaharahara hei whakamīharotanga, koinei hei tīmatanga. Ā, me te mārama hoki rā he aha kai tua i te awe māpara. The purpose of the programme is to develop a data capability and capacity amongst iwi Māori in order to understand how we collect data, how we analyse data, but most importantly, how we put our Māori narratives and our story to the data that's being produced about us. Kia whākina tonuhia rā te kura i te wānanga o Te Whare Tapere. Raniera Harrison, Te Karere. He kaupapa hou a Horopaki Ōpaki e noho kāinga ana ki Parihaka. Ko tā te kaupapa nei he āwhina i te pūāwaitanga o te reo Māori ki ngā horopaki whānui o te ia rā. Ko te māra tōna tūāpapa, ko te whenua tōna kaiārahi. Ā, ka marotiritirihia te māra o te reo mā roto atu i te kōrerotia, te penapenahia me te rangitāmirotia o te reo o te whānau me te hapori. Kei a Lineni Tuitupou Ngā whakamārama. E Ruataururu. He huana kei te whenua, he huana kei te reo. Marinihia te wai, ka tipu he māra reo. We're just speaking reo Māori. Ataahua. I ruia te kaupapa nei ki Parihaka, he huarahi hei whakatipu i te reo ki te hunga akona e pīkoko ana ki te kōrero i te reo Māori. He pokapū i roto i te māra e taea ai te pupuri te mouri o te reo. Nō reira, i roto i ngā tau kua whānui atu, kua whānui atu ngā tāngata i whai pānga nei ki te māra. He wāhi ako i waho atu i nā pakitara e whā, ā, ko te whenua tonu te kaiako. Nō reira, uriuri, pango. Ko te tino kaupapa o te rangi nei, kia whakamāori i tēnei mahi ko te mahi māra. E taea ana e te tangata ki te hoki ki tōna māra, kia rāhui taua wāhi, taua mahi ki te reo, ki te reo Māori anake. Ko te hāpori o Parihaka he hāpori kaha ki te tipu i ō rātou ake māra, nā reira he kaupapa tēnei kaupapa, he whakatō noiho i te kākano kia piki, kia puawai te reo Māori. Ka ako rātou i ētahi rerenga kōrero, kātahi ka puta rātou ki roto i te māra ki te whakamahi i aua, aua akoranga. Te nuinga, he whānau nō roto i a Pariaka nei. Ko te piko o tēnei Māori, tērā te tipu o te rākau reo Māori. Kore ahau i kuraina i roto i te kura kaupapa, nō reira te tino hiahia ahau ki te kōrero o te reo o Ngāi Tupuna. Ko te one whakatupu, ko te reka o te mita o tēnei whenua kaina. Hea te ingoa Māori o ēnei? Taewa. Taewa. Te taewa tētahi kupu, um, āe, he Ngāpuhi tēnei. I ako au i te taewa me te whakapapa o tērā kupu. Ehara i te reo mō te akomana anake, he reo mō te ao, mō te orana tonutana o te iwi Māori. Ko te hiahia kia tautoko i ētahi atu māra kia whai reo i roto i ō rātou māra, kia kite te, te marea he hua tō te whakamahi i te reo ki roto i ēnei horopaki. I ruia te kākano ki Parihaka, ka tipu ko te reo Māori, taihoa ake ka kite i nā hua. Rineni Tuitupou, Te Karere. Kāti hā e kare mā, hei muri ake i ngā whakatairanga e whakarite ana te hau kāinga o Te Waimana ki te pōhiri i te tini me te mano ki te hui ahurei a Ngāi Tūhoe. Ā, i whakakitea te ataahua o te ahurea Māori e ngā pīpī o ngā kōhanga reo o Ngāti Awa i te huihuinga kapa haka o Te Mokotini. Taki auraki mai anō ki te karere i tēnei rā. Kāti, e kaha ana te kapakapa o te manawa o Ngāi Tūhoe ki roto o Te Waimana, me te aha e whakarite ana te hau kāinga o taua hapori ki te pōhiri i te tini me te mano ki te ahurei a Tūhoe hei ēnei rangi whakatā nei. He ahurei o te tuakiritanga, o te auahatanga me te marangai arearetanga o ngā uri o Ngāi Tūhoe. Kei a Te Ōkiwa McLean tēnei pūrongo. Poua iho ana te pine ki te whenua, e tū ai te hui ahurei a Ngāi Tūhoe. Kei te ora pai mātou, ā, kei te hikaka ki te whakareri i tēnei whenua o tātou. E hihiri ana te hau kāinga o Te Waimana kia pōhiritia ngā tamariki o te kohu ki te wā kāinga, ki te whakanui i te ahurei nui rawa o te motu. Kua hoki anō ki te whakataetae, ana, kua rerekē i te mea me whakatū i te āhuatanga ki ngā kaiwhakawā, ā, te whakarite haere i ngā mahi mō te wero, ā, ērā tūmomo rerekētanga i āhua whakauaua i ngā mahi. He āhua paku tēnei wāhi, heoi, kua uru katoa mai ērā āhuatanga. Mai anō i te tau 1971 ko te ahurei te kaitō i ngā uri o tawhiti ki te whakanui i tō rātou Tūhoetanga. Mā roto i te haka, te hākinakina, te tautohetohe me te huhua noa atu. I mōhio ai tātou ko ngā tamariki e kakapa nei i ō rātou manawa, e hikaka nei i ō rātou manawa ki te hokihoki mai ki te kāinga. E ai te kōrero mā Rauringa e oti ai te mahi, E mahi tahi nei a taitamariki ki a taipakeke, kia rite ai mo te iwi nui tonu. Nui te harikoa o te ngākau ki te haute i a Tūhoe. Yeah, so nau mai, haere mai. Ae marika e whiti ana a Tamanui-te-Rā i tēnei rangi, engari e matapaetia ana ka heke te hau marangai me te pataua i tēnei rangi whakatā. He perene pī tā mātou. Ko te mea tuatahi kua waia te ahurei a Tūhoe ki te ua, ki te whatitiri, kei te tūpono ka pai noa iho ngā whakaritenga. Ehara kau i te whetiwara noa, engari he hui whakanui i ngā āhuatanga Tūhoe katoa. Te Okiwa McLean, Te Karere. I whakakitea te ataahua o te ahurea Māori e ngā pīpī o ngā kōhanga reo o Ngāti Awa i te huihuinga kapa haka o Te Mokotini. Kua eke te kaupapa nei ki te ngahuru tau, ā, ka mutu, ko tōna ngako he whakakotahi i ngā tamariki e rongo ai rātou i te reka o ngā mahi a Hinerēhia, a Tānerore, mā roto atu i te wairua whakangahau. Pūkanakana ana. Whētero atu ana. Ko te rā nui katoa tēnei i te rātaka a ngā kōhanga reo o te purapura o Ngāti Awa ki Rangitāiki. I hui mātou i te purapura, i roto i ngā hui whiringa ka, you know, ko Te Matatini, Ā, well, ka ara mai ko te mokotini, ei, nā te mea ko nā mokopuna kai te tū ki te atamira, nō reira i pērāhia a mokotini. Mm. Kitea ai te hiamo o ētahi. Te māia o ētahi atu. Ka mutu ko te whakangahau, te mātuatua. Te tikanga ka tū ngā tamariki, ngā mokopuna ahakoa ko wai rātou, ki te kapa ki te haka ngā mahi a Tāne Rore rāua ko Hine Rēhia. Ka haere mai a kui, a koro, a māmā, a pāpā ki te kite a rātou tamariki, te whakarongo ki a rātou waiata, a rātou kapa haka pukana haere, koira te mea, ahakoa he pēpē rātou, kāre he wā roa, Ko te kōrero nei kei te haramai te matatini. Āe, mai te mokotini atu ki te matatini. Kua roa rawa mātou i te purapura o Ngāti Awa ki Rangitaiki, ā, e kawe ana tēnei kaupapa te mokotini, ā, kia whai atu i ngā āhuatanga o te tū ki runga i te ātamira. Tuia ki te whakangahau, ko te whakaū i te reo, te ahurea me ngā kōrero tuku iho te whai. Ia tau, ka tīni te waiata koroua, ā, kia mōhio ai wā tātou pēpē ki aua waiata rā, tae atu rātou ki ngā marae kai te waiatahia nā koroua, a wai rānei, ka taea e rātou te tū tautoko i te tangata tū. Pēnei nei he compulsory item tērā. Kia, kia rono ai nā mokopuna, kia tū ai rātou, kia hīkoi rātou, nā tapuwae o wā tātou tūpuna o mua atu, kai te kite atu, kai te pai, kai te, kai te haere tonu wēnā mahi whakanahau. Ā, ki nā mokopuna e tū mai ana i runga i te, i, i te whānau. Kai te kaha te rere o te reo i te kaupapa nei, me te whakapono ia he pērā hoki i ngā kōhanga reo i te purapura. Tino kaha. Kei reira kē te reo, rite tonu ki ngā kōrero ngā taonga tuku iho. Ka he rerekē. Kia māmā ake te reo ki ngā pēpi, koirā te mea tino mātua, kia āta haere tātou nei reo ki runga i ngā pēpi. Oh, tino ora mārika, tino ora mārika, kai te kite ai, kai, kai nā mokopuna nā hua e kitea nei, kai te kaha nā mokopuna ki te whai nā tikana e ako nei i rātou, mai, mai nā kōhana kai, kai reira rātou e mahi ana. E mārama ana te kite. Kai te ora mārika te reo me te ahurea Māori i wēnei moko tini. Wikitōria Day, Pūkaea. Ki Te Tairāwhiti inaianei i whakatūria he whakaaturanga rotu ki Ūawa i kō tata ake nei hei whakangahau, hei whakapūrangiaho hoki i ngā ngākau me ngā hinengaro o te hunga o taua hapori. He whakaaturanga tēnei e huri haere nei i Te Tai Rāwhiti hei hiki ake i ngā taumahatanga kua pā ki te marea o taua rohe i ngā tau tata nei. Ehara i te mahi ka kitea ia rā, ki uaua. Yeah, I try, I try, I try to fight it at first, but I, uh, the last thing I remember was um, when he said uh, eyelids would get heavier and heavier, and then I was out. Engari he kaupapa i whakakotahi ai te hapori i raro i te whakaaro o te whakangahau. Brilliant afternoon. Um, I hope we get more like this because uh, community things like this I love, you know, love to come out and watch. I think it's a very great opportunity as like you can hardly get people in and out of our town and to get someone to come from Auckland to come and do something like this and present it to our community, it's something big and special for us. Kei te huri haere tēnei kaiwhakamoe i te rohe o Te Tai Rāwhiti ki te mahi i āna nei mahi. A lot of laughter and also I will do a little bit of teaching because our mind is so powerful and the most important part is all about our belief. And a lot of people, they have a negative belief that is hold them back. Okay, so I will explain that. If we can change the negative belief, you can change your life. Ko te whakapiki wairua me te whakawhānui i ngā whakaaro ētahi o ngā hua i puta mā te hunga i whakamoea i runga atamira. Before I went on stage I had not really any expectations of what to do or anything like that but afterwards I feel like a better person and it feels like um, I've just got this urge to go and watch more hypno hypnosis um, what do you call these whakaaris. It's, it's really good that, um, that he came here in a small community like Tolaga Bay. Nā, he pai ake te whakaaro, kei hoki mai ia ki tō tātou nei haukainga. No. Te nuinga o te wā me puta atu ngā kainoho o Uawa ki ngā tāone nui ki te whai i ēnei wheako hou. Ināianei kua tae mai ki tō rātou kāinga hei kaupapa kōrero hou. mā rātou. Irana Smith, Te Karere. Hoi anō te iwi, kia hoki ake tātou ināianei ki ngā kaupapa nui kāmehameha o te rā nei a 10 rā. Ētahi o ngā uri o Ngāti Kahungunu e haere ana i te takiwā whānui o Te Matau-a-Māui mā runga hōiho, ā, ko te ngako o tā rātou hīkoi e kare mā ko He Maunga ka Taea. Nā, ko te reanga kaipūtaiao raraunga Māori hou, koirā te matua o te hōtaka hou e whakamātautauhia ana, e whakahaerehia ana ki roto o Rotorua i tēnei wiki. Ā, e kaha ana te kapakapa o te manawa o Ngāi Tūhoe ki roto o Te Waimana, me te aha, e whakarite ana te hau kāinga o taua hapori ki te pōhiri i te tini me te mano ki te hui ahurei a Tūhoe hei ēnei rangi whakatā nei. Nō reira e te iwi, hei muri ake i te whakatā poto, ko ngā huarere o te wā kia piri tonu mai. Hoki mai anō ki te karere, kare mā e whai ake nei ko ngā tohu huarere. Ko te ringa mārehe o te tohunga i uru atu ai tō mana. Rangatira, rangatira. Ka mate rawa ahau i te hae, ki ngā uri e piri atu nā. Tuturu e, tuturu e. Nō hea rawa ēnei roimata, roimata, wairutu rānei? Kia mau tīkā Māui, he ua kei te haramai. Koinā tātou kōrero mō te rā nei, tūrou Hawaiki. Ko te reo te take.